Herkese sağlıklı ve güzel bir gün diliyorum. Şimdi en çok aldığım sorulardan bir tanesini okuyup bununla ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. Hocam öncelikle merhabalar. Çocuklarımız okula, bizler ise işe gidiyoruz. Kalabalık ortamlarda bulunuyoruz ve bu ortamlardan da virüs, mikropları üzerimize alıp evlerimize gelince birbirimize doğal olarak bulaştırıyoruz. Öksürük, burun akıntısı, ateş, eklem ağrıları, salya sümük, yatak döşek, halsizlikten kırılıyoruz. Hızlı bir çözüm yolu ya da bunlardan korunmak için ne yapabiliriz? Buna nasıl bir çözüm bulabiliriz? Kendimde bir halsizlik, yorgunluk, soğuk algınlığının belirtileri ortaya çıkmaya başladığında ya da çocuğumda da soğuk algınlığı, öksürük, burun akıntısı, burun tıkanmaları, işte ateş gibi bir durumlar hissettiğim anda birer kaşık MyGuard içiyoruz. Sabah, öğle, akşam. MyGuard vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor ve içerisindeki bitki ekstreleri hemen bu soğuk algınlığının etkisini azaltabilme özelliğine sahip. Detaylar açıklamalarda. Sağlıcakla kalın.